Ti pinilada kaprag media channel abangpu tumhan suri kardom pajreglo lapen pinilada gilpan aklong sini production film production alang li tumpen lada kenglong po pola marjan nilipan lada chief guest mate inaugurator hisap nahang pondilo mesila bangso kenglong po pola marjan direction kipilake sodar inti lapen labangso producer lake baby pradhan rong harpi polang le bir sing ahe maso lapen lada kas main role parjan latam apu nilidung bir sing rong pi malining tiping gotom terang cintong kiri lapen kaprek bang pi tum nak pena separjan bang pu tum do lasi labangso alamarjan langme goji lapen langme pi lapen anutin itumla lamarjan ni ka abang pu bang pi tuman ba nutin kar pi tum sita mela bangso lamarjan kelang bin pansi jun reglo athe bi polo ilitum jong si mena film chelang runde prote lada producer tum dei si kisung do property tenili methang da lage experience da brang tuning nili sarlong da tiger da so ka release peda chinilo da si ilitum men ka support bangke kenang sot da se nutin bang pu made viewers tum da nili chinilo lanso se ilitum serap tun tunang po nama bang ke nil tom dak di fu club lo bang ke pharo si kan ino dalong tiket pak lo hedi lapen ke nil tom is west ta sap pacetang lab lo west natta bothalang sodam lo dongka dam lo cengbong dam lo lapen ke amren dam lo lapen ke along tinta bande pacetang lo west natta ke la puis bang ke dogmoka den go ban cenglok samelang su lapen ke konanal ha dak di fu la som sini tom pacetang lo za hop ana bang ke hadak tom si chini lo tiket ador dam ke di apor bang ani li tom la dak adap baji kebra chitem ban se ke ceng na pen ke bang do bom bote aku la dak si ni tom baklang pon bom po di fu club along ni tom ke paklang bang ke la dak 2 Oktober an si pajut pon po film ke paklang pon bang ke la si rat der dhan mangelang nang chitu yang si nilihin panchuning rilo athema film ke bonda ke joy o kali nili non sunum plung lo nili mane ipu ang ho song che theklong nili ke ekdom la se tuning rilo rada phak la nangalang do tum ta me lang no sa me nang support don non pos nilin pen tuning rilo nili tum ke bor i duk do lo la se choro lo media akorte tunga bang hata nili tum bhan rada along nang pachini pipo pos nilin pen ning che thelo prangsi kado we media akorte ingjir hapela Karbi Anglong Karbi Lamarjan kaching hon akorte ingjir lapen ka do ke sar tum hanan ta me nilitum Karbi Film Society hin pen 33 Zonal Festival kardom pa jirlo lapen pini bangso dak difu club along dak kinglongpo aso kapak langcheng aso along nilitum hanang allocation hang la sinitum Karbi Film Society hin pen nilitum alang litum han chorore une people ma non nilitum society ma de nitum organization ke claim je tum chinilo non Karbia album pin ine ka bonai bang ke dopik hoklo sitame film to bang ke ave pining sitame nilitum thekdon long non ta ke release un non bang ke matro hinia film se release on so la kenglongpo lapen kiri lapen non tasam po film mangke non si jela lasi nilika dowe Karbi Anglong rada tumhan nilum es Karbi Film Society hin bena kadowe tumhan sinilo je ilitum le jong si imithanga film chelangli pulote banga khei bang bane belek jata tungge ilitum hanang lang pi bang belo lasi nilika dowe tumhan sinilo ilitum bang South India tumason ba Assamese tumason belek khei tumle amithang a film amithang ke lang son sinang litum ta kadowe ke lang chitu dunji phansi nili as a Karbi Film Society General Secretary hin penta kadowe rata tumha suning rilo lasi nili ako pini bangso film time anso se super duper hit kuriji phansi nili arnamang no hirjumi hang